selesai, perbaikan barco sudah selesai guys, sudah dicat, tinggal diambil sama orangnya. Nah seperti itu penampakannya guys. Dicat full sama bodinya. Ini awalnya merah ini guys, merah semua ini. Berhubung saya tidak punya yang merah, tak ganti yang hitam, tapi sudah bilang ke orangnya oke bilangnya. Nah seperti itu guys, dicat sama pelek-peleknya itu hitam guys. Nah, seperti itu guys. Kayak baru, bukan baru guys, kayak baru. Kalau ini besinya memakai plat tebalnya 3 mili, kuat ini kira-kira susah. Kalau yang dari pabrik paling 115 ini. Kalau ini tebalnya 3 mili, kuat sekali. Oke lanjut guys.